Venite avanti. Addò sta? Addò sta Felice? Eccolo qua. Figlio mio, Figlio! E questa signora è sua madre. 'Onna Fo, ma voi? Ma che Don Alfonso è Don Alfonso? Chiammami papà, figlio mio. Papà, che papà è papà? Chi è chisto? Levate 'a piezzo! Questo è mio figlio, hai capito? A voi! Ehi, Ehi. è figlio a me! È figlio a me, Felicilla, a me! Ma che stai figlio, vieni Ma guarda, è figlio a me! A lui! A lui! Basta, basta! Ma che significa questo? Ma tu che hai combinato? Don Felice ha due padri. Che ne so, io ti giuro che... Zitta, non parlare, disgraziata, tu sei morta per me. Ma ti Che, giuro. che tu avessi avuto un figlio, beh, poteva essere una combinazione, ma un figlio con due padri, questo è da svergognata. Ma io, ma io- Vergognati, vergognati. Ecco, vergognati. È figlio a me!